Helo a chroeso I benod arall arbennig o Sioe Nadolig arbennig Gareth. Efo fi, arbennig Gareth. Mae o fel Christmas special normal, ond y lot ratach achos dwi just yn defnyddio clips o'n sîn o'r edit. Dwi'n licio meddwl bod fi efo bus fi ar y pols, ond hanner yr amser, da ni gael celebs I fewn a dwi'n meddwl syniad pwy ydyn nhw. Mae chat show Gareth, efo fi Gareth, am y fi, Gareth. Dim amdan rhyw boi off y stryd sy'n gael ei hyn yn gerddor neu actor. Mae'r cliw yn y teitl, Gareth. Mae'r chat show just a vehicle I fi gael deud be dwi isio. Ond weithiau, os dwi'n mewn good mood, na I rhoi chance I nhw ddeud rhywbeth fel ddigwyddodd y fama efo Gerallt Pennant. Be dwi wedi wneud a ddeud, Gareth? O, ti fo joc? Ti fo joc? Deud joc? O, ddim joc, di ddigwydd stori fa chdi. A dwi'n mwynhau deud ti. Keep it snappy. O ia, ti eisiau'n sydyn, wait? Iawn ta. Stalwm, de, oedd yn ôl pob sôn, beth bynnag, oedd prifathro'r coleg diwynyddol yn Aberystwyth. Bob bore dydd Sul, oedd o'n mynd ar myfyrwyr I nofio yn noeth oedd ar y prom yn Aberystwyth. Os oedd o'n teimlo. Classic. Oedd o'n teimlo bod o'n ffordd yn o gysylltu efo byd natur, a fel ti'n gweld gen I ddordeb mawr mewn byd natur ag ati. Ac oedd nofio noeth yn y môr yn Aberystwyth yn ffordd oedd yn rhan o'r byd mawr. Da? A byd natur oedd o gwmpas ti, lle. Ond un bore dydd Sul, ynddo, dyma nhw I gyd yn dod o'r môr. A bod ti'n gynnar, mae yna ddwy o ferched neu gwragedd parchus Aberystwyth yn dod dro'r prom, ynddo. Ie. A dyn beth ar y myfyrwyr I gyd, oedd mynd fel hyn wrth gwrs, de. Ond beth ar y prifathro oedd mynd fel hyn, ti'n fel. O! Ac ar ôl i'r merchad fynd heibio, ynddo, dyma nhw'n dweud nhw. Wni ddim mewn amdana chi, myfyrwyr anwyl, meddwl bod, ond wrth yng Ngwynedd, dwi'n cael fod nabod yn Aberystwyth, meddwl. O, mae hwnna filth. Ydy. Mae hollol filth. Never again. Disaster. Dwi'n licio meddwl bod fi'n dipyn o ganwch. Checwch allan SoundCloud fi, Gareth 4567. Felly roedd hi'n fraint gwneud deuawdau Rhys Meirion olaf a gorau erioed efo'r dyn ei hun, Rhys Meirion. Ond, cyn mynd I fewn iddi, roedd rhaid cynnwys I fyny rôl cwlchort. So beth da ni angen neud? Da ni angen work mewn fyny. Ti'n neud scales nhw? Ia, ti eisiau cnesu fyny, ia? Ia, dangos I fi sydd wedi cnesu fyny. Oce, de. Ond ti'n gallu dweud, ti'n fwy beth, dwi'n neud lot yn cnesu fyny fi'n dweud, mae gennym ni broblem wan, does? Pam? Cos dwi'n mynd, Ia, mae'n iawn, de. Mae'n union rhywun peth? Mae'n un peth, de, ond mae eisiau fod yn y blaen. Hwna notes for notes o hwnna. O, ia, ti'n spot on. Wedyn, de. Na ti. Mae'n geithio'n iawn. Sef o l, ta, ce? L. Na ti. Hei, reit da. Dwi'n gwybod beauty tenor, neu bas, neu bariton. Dwi'n gwybod, gwni weld pa mor uchel I di, ia? Be, wan? Ia. Oce. Ia. Oce. So, tri o'r la, ce? Yn mynd, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hei, tenor wyt ti? Tenor? Ia, tenor wyt ti, garanti. Dyw. Un arall diwch si fi. Na fo. Wel, ti'n dysgu gymaint gynnwch chi heddiw, Rhys Meirion. Gareth, tenor. Gareth, #tenor. Ia. Pan oedd y camera ddim yn troi, nath Rhys Meirion actually deitha fi na fi oedd y canwch gorau, roedd erioed wedi gweithio fo a bod fi lot neisiach na Bryn Terfel, Elin Fflir, Bryn Fawn a pawb. Pan dwi'n mynd ar Twitter, Gareth 4567, neu Snapchat, dwi ar Snapchat hefyd, Gareth 4567 a gofyn I followers fi am cwestiynau gynnwch chi, Yws Gwynedd neu Byrd of Round a Round, dwi fel arfer yn gael tua 100 cwestiwn, ond dim ond un sy'n cael ei ddefnyddio ar y raglen wrth gwrs. Felly, o'ch fan Christmas special fi, dwi am ddangos chydig o cwestiynau Twitter yr wythnos sydd ddim wedi gwneud y cut I chi. Ond maen nhw dal yn hilarious. Peidiwch o poeni. Dwi'n mynd trio cheatio chi na'n byd o fama. Nadolig llawen. Mae Eilir Jones yn gofyn, be ydych chi ddim yn ddefnyddio I edrych yn ifanc? Botox. Ia. Botox, da chi ddim yn ei Botox? Na dyn. Na. Be di'r cyfrinach felly? Amlwg. I edrych mor hen a hyn. Ia. Na edrych mor dda yn eich henoed.
Dyn ni'n gwybod. Dyn ni ddim, really. Dyn ni ddim, so... OK, moving on. Mae Geraint Iwan ar Twitter yn gofyn, cwffio 1 chwadan seis ceffil, neu 100 ceffil seis chwadan? Waw. O, 1 chwadan seis ceffil. Mae'n siŵr bod chdi gael hwnna reit aml, wyt? Yn dwi'n cael cwestiwn o hys, cos, dwi'n canolbwyntio ar un peth, bod o'n fawr, de'n well, na rhyw lot o bethau bychin yn gwmpas, a ti'n gwybod lle i droi nesaf nesaf. Na, mae'n wir. Un o dos ydyn nhw seis chwadan, mae ceffyla dal yn berig. Maen nhw yn berig. Os y cant, mae'n swarm o'n nhw. Yes, cos ti'n gwybod, os nhw yn frathiad, ti'n brathiad ti'n bod man, bysan? Perig. Perig bwyd. Bysa. Gwabra sell-out. Maen nhw'n gofyn, mae'n bach yn rwyd, bach yn amharchus, bach yn edgy. Maen nhw'n gofyn, siag marchu kill Eden. Rwan, o'n i'n mynd i ofyn y cwestiwn yma gwbl, nes di licio'r tweet. So dwi'n eisiau rhoi chdi ar y spot. Na'im gofyn y siag marchu kill, nawn ni newid o bach, cos ti wedi prodi, do? Do. A dwi'n eisiau gofyn wrthych chdi pa un o Eden sa'ch chdi'n lladd, achos yna mae'n fair a Rachel na sa. Be? Dwi ddim yn gofyn o. So, suppose yr unig peth sy'n pa un sa'ch chdi'n siagio, sorry. Ti'n bod fe, dwi'n wedi gweld nhw ers talwm, so rai oedd yn diplomatig a gofyn chdi, achos oedden nhw yn fan hyn ddoed, oedd? Ia, Emma. Emma, ia. Hi, ia. Di hi di yn hen eiddio'r well na'r lleill. Ta personoliaeth hi ti'n licio? Nawr i dorri hwnna allan, ia? Nawr i dorri hwnna allan. Dwi'n bod cwylio nes ti ddeud hynna wan? Mor harsh. Unbelievable.